Te estaba esperando. Quiero jugar contigo un juego. No estés chingando. Por haber asesinado a 100 personas, violar un caballo y sobornar las elecciones de este año, yo te condeno a un simple juego. ¡Jaja, estás pendejo! Muy bien, Killer Pollo. Detrás de ti existe una rendija en la cual saldrá ácido sulfúrico, entre otras sustancias tóxicas. Al lado de la rendija existe un reloj, la cual marcará 5 minutos. Si tú logras permanecer intacto los 5 minutos, la puerta de metal se abrirá y podrás sobrevivir. Tú decides si morir o vivir. ¡Cálmate la verga! ¡Sopa! ¡Chinga tu madre! ¡No seas puto morro! ¡Ah! Mientras tanto... ¡Yoga Fire! ¡Chinga tu madre! ¿Por qué lo habrá hecho? Nunca lo sabremos. Fin.